time, feel the pain, live the grind. I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb. The only way to win at life, I never miss, that's fact. Taking big swings, bitch, hand me the bat. Put me in the ring, you'll go out in a bag. Cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel. I took the red pill, I know life's short so I wanna live real. But how's it supposed to feel? They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't playing no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah bitch I ain't lazy. Track after track, I work on the shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these shit I've been chasing. I've got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget. I'm living up every breath, I'd rather lead than be led. I'll fill the seeds as I spread with every word that I've said. How's it supposed to feel? How's it supposed to feel? Oh ja Leute, ihr werdet es nicht glauben, aber ich habe die Fähre noch gekriegt, aber das hat geklappt. Habe heute wahrscheinlich so 1,5 Stunden gut gemacht auf dem Weg und wir sind jetzt auf der Insel Cres. Unfassbar und echt genial. Ich kann es fast nicht glauben und es hat sich voll ausgezahlt. Es ist einfach traumhaft. Und deshalb schön, dass ihr mit dabei seid bei diesem Abenteuer. Es ist doch unfassbar schön auf dieser Welt. Oh ja,
Oh ja, war das genial. Was hatten wir dabei? Hagel, Schnee, Nebel, Gewitter, Regen, Blitz, Sturzregen, leichter Regen. Doch wieder trocken, also trockene Straße. Alles dabei. Wahnsinnsabenteuer, wir haben es geschafft. Hier soll die Unterkunft sein. Ich rufe mal an und sag, schön, dass ihr dabei wart. Mann, ist das schön hier in Kroatien, muss man sagen. Traumhaft. Perfekt. Für Abenteurer gibt es noch was drauf. Ich kann in die erste Reihe mit dem Moped fahren. Perfekt. Also mache ich das natürlich. Geiler Weg.